phat mun lo pe pe dingin kou ding ahi. Sat le thang a kona hung sopi u le nao, adehset in Pakai jal a ja dinga lom jana chang Pastor ho, Reverend ho, chuteng le upa ho, houlha chan a tong jouse ihiuvin. Nabonchau chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin. Chuteng le hitabang phat phalou pi tah eipeu, hitabang dinmun a nehchin to in, inam genthei vengvai laitah hijongle, aphat aphat a, aham theilou ho dinga, ham thei dinga, phat pha mantam tahtah eihin pe jiu, hatchungnung i Pau Pathen hi, avel vel in thangvahna sangpen kahin pen ahi. Tuni nikho hi thil dang jeh imacha hipon. Tunia hung jouse hin ihung na jeh u ihet cheh diu jong katahsan tan. Ipi jeh a tuni nikho a hi ihung khom u ham itile, i pastor ho thum ho hi melmate khut a kona ambush a ana thi jeh uva hi ilunglhai lounau vetsahna le amaho pul idounau vetsahna toh. Chuteng le tuni nikho a chulai a houlhacha hon jaumtah Pakai lhacha hon hiche tua ahin choi u banner ho hi achoi uva ivetsah nom pen u hi vannoi mi ho ahipon, number one na ahi Pakai Pathen ivetsah u ahi ti hi amasapen in heleu hen kanom mama jengin. Anina in hiche hin ipi ivetsah uvem tile, ana chesa ho, ana mollimsa ho adeh in tu chunga recently a tiu hitin i pastor ho hi ilainatpi uvin, vannoi in eihetpeh u hen lang, achung uva hin thudih in thu kitan hen. Hiche thudih a thutanna in Pathen jong jao hen tia hi tunia pastor ho jouse toh hiche rally hi igonkhom uva ichekhom diu ahi ti hi kaga seidoh nom pen in. Chuteng le lainat umtah khat kit a chun tunia igeldoh diuva deiumtah khat chu thil aum khalou ngen chan hi inam sung uva um tabang in aumin. Meitei gal ahung kipan in May lha date 3 in human exchange ina nei uvin. Meitei ho phailang a din isol un, phailang a um eimi hon thinglhang lam ahin jon un gal in eipo uvin. Tu chungin hiche tabang deium lou tah kit in mi le mi kihetona ahung um kit in. Tuhin isopiu chulai a alim kitahdoh ho chengse hi imelmateu khut a um ahi ti jeng u hitin, melmate chunga thanei, aguh a thanei, akiselguh jouse chunga thanei pen hi Pathen ahin, tunin amaho a ding jong hin Pathen henga itaonauva athahbeh in idinmun lai in jong, ilungguh in jong taona namanpi teu hen ti jong ideium isauvin. Chuteng le geldoh thei dinga poimo um kasah tah khat tu chunga pastor thi ho hi amantam dan u hi keima perspective a konin neokhat kaseidoh nomin. Hiche nikho hin pastor thum ho hi ana thi lou u hihen lang hile, eimi ho ijat a thi dem ti bang hi kangaitona aumin, nangho jouse ngaitona jong um ding ahi, nangho jouse naphondoh theilou jeh uva kei aphondoh a kapan ahin. Hiche athi nikho a chu ivetna ahile gari ijat ham tah khat chu Lamka lang jon ding ahiloule Kangpokpi lang jon ding hi tamtah hi um ahin. Ahile amaho in hiche hi ahin toh phat u hin, adang ho jouse hinkho chu save toh in. Chuche chun ipi ham Jesu Christa eiho thi khel a athi tabang a khu, tu chunga i pastor ho hin lhagao a huhhingna lam eikohmu ban uva tahsa jengin jong eihuhdoh uve ti hi mudoh in aumin, chujeh in amaho chunga hin Pathen lim le mel akilang e ti hi tuni in organizing committee hina a panin kaphongdoh nomin, alhagao nom a acholdo ding Pa koma lallukhuh akhuhna diu bana pastor tampi thina dammo jeh a, veisetna jeh a, mun chom chom a thi jongle tu chunga pastor thi ho hi sumil thei hoilou ahiuve ti hi avelin kaphongdoh nomin, jana u le ingailutna u ivetsah nom uvin. Chuche chun tuni nikho in ipi dinga pastor ho hung kidei sese ham iti ahile, iga seidoh nom u chu, i pastor chanpi hovin hichan geiya thina ato nunga hi, eiho amaho ahing nalaite, amaho justice muna dinga tunia hi idindoh eikou le, pastor tamtah hung hi kamu le, ipi ham kalungthim hi ana in na, kaseidoh thei pon. Kakipana jong asangin, lungthim natna sangtah ipi. Ahi, aham thei tapon, ahivangin ajona chan geiyin, ipi ham, they take the footsteps of Jesus Christ na. Jesu Christa keng khonung alhoh uve. Athi ni chan geiyin, lhagao mangthai keiho go hilouvin, tahsa thina toh mi ijat ham tah khat hi, amaho hin che atoh phat u hin, atoh tapouve ti hi mu chet ahi. Chujeh in, ingaisang mama uve, keiho hilouvin ahung ho jousen ti seidoh nom uvin. Henge jan hi, khatvei jan hi a chu bol ding a ti ahi, Kuki Inpi Manipur in tohgon ana nei ahin, ahivangin thil umdan chu hin vet uva ahile, hiche ho alang alang a imi ho um ahi jeh chun, ultimatum kipeh tona alang khat in jong apeh, lang khat in jong apeh ahi jeh phat chun, thil hi itobang hung soh ding ham ti hetthei lou ahi jeh chun, jan hi program chu ana ki cancel ahin, mi tamtah in Kuki Inpi te oimona jong media lah a isei uvin, chuchu isei lou diu ahin, thil itobang hung ding ham ti hetlou jeh a chu chomkhat ana kikhongai thu ahin, muntina ibol nom uvin ahivangin tutua idinmun u ihesoh kei uvin, Tengnoupal langa ipi dinmun a idin uvam isopi ho toh kimetchetna chengkhom ahiuvin. Hiche tobang aga bolna diuva hi war zone tobanga um ahitah jeh in amahon abol thei talou diu jeh in, nagon talou diu ahi tia chu kiseipeh ahin. Chutobang ma chu Chandel lam ahin, Kangpokpi lam ahin, district dang jouse hi tutu idinmun uva hi, ipi ham ipi ham khat, anything can happen anytime, any moment, anywhere ti dinmun a um ahi jeh hin, amaho hin abol lou hin. Tunia, chulai Lamka khopi a hi ibol u hi, nam pumpi hin ibol tobang uva, media ten jong coverage eibolpeh diuvin jong kahung tao nom in na. Ajole nidang banga chu Churachandpur seh a kibol in, district dang a kibol poi ti question tampi um ji ho hi, ibol talou diu ahi. District dang ho jouse kasei banga chu war zone tobanga um jeh a chu, chulai mun a ibol u hi, Kuki te umna jouse thalheng a dinga, kihouto soh kei a, chulai Lamka mun hi safe zone pentah a kimu jeh a chu, chuteng le i khopi lah uva jong khopi lenpen tobang ahi jeh a chu, Kuki te pumpi a dinga tunia hiche lai mun a hi ibol u ahi ti chu iga seidoh nom u ahi henlang. Pathen in damna eipeuvin tin, itaonau, ikanau, vannoi het hihen. Tua jong vannoi pumpi in eiho, pastor ho thi jeh a hi, nidang in mi tampi in athiuvin vannoi pumpi response aume. Ahivangin tu chunga i pastor thum ho thi jeh a hi, khovel pumpi a hi response kimu ahi. Keima hi natah nong kaseidoh nom in, nam mipi jouse nong iheuvin, amasa a, lha masa a, March lha a, Rwanda mun a kaga chena mun a chun, country 19 hi kisuto ahin. Chulai hin, hiche International School of Reconciliation kitina noiya kisuto country 19 chun, date 14 nilhah a chu, a country jouse uva hi, inampi diuva hi taona eimanpi u ahi, ti chu kaseidoh nom in. Amahon jong kei jong message eihin peuvin. Ataona man ding phat u jong chun Zoom meeting create ahin bol uvin. An emergency prayer call for Manipur Christians ti hin ahin bol uvin. Ka status a jong kakoi in khangthah tampin jong imu diu katahsan in. Tuni chan gei hin amaho hin eitaopeh nau hi atang naipoi. Ipi jeh ham? Midang tampi thi jongle pastor hung kithat kiti pa chun vannoi ahol ding ahi. Chuin athisan u hin thu asei e ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Chuteng le tunia rally ibol ding jeh uva jong hi, jingkah a jong hi, country chom chom a pastor ijat ham tah khat le, ipi ham NGO ijat ham tah khat, Christian NGO ijat ham tah khat hin tuni i rally bol diu jong hi eihetpeh uvin, alolhin theina dingin jong angol in taona eimanpeh uve ti jong chu kaga seidoh nom ahin. Eiho bou ihipouvin vannoiya mi tamtah in Christian te jousen tunia hi ithilbol hi ahin musoh kei diu ahi ti jong hi kaseidoh nom in. Hiche chungchona amu ding ikineppi pau chu ipau Pathen ahi ti hi ajona in kaseidoh nom in. Hijeh chun athinau hin nasatah a igam inam a dinga lhagao le tahsa a ikibulphu detna, Ipi ham Pathen in amaho hinkho alah na jeh hi. I in uve, i kap uve, i mau uve, ahivangin Pakai Pathen in ahinkho hi ipi a amanchah gon ham ti pa joh hi, lunggel in nanei utin tunin koima cha dang ahipoi, eiho pastor ho ahi. Pakai lhachan natong ho ahi. Chuphat na chu Kuki pumpi te a dinga Pathen thu a eilamkai u, lhagao a eilamkai u, eiho lamkai ho ahi. Koima chom a ahipoi, eiho a ahi ti hi tuna iphondoh u hihen lang, keima speech hi chanin ana chai tan kating, seival, seikhel le Pathen le mipi koma ngaidam kathumin, tuni nikho a, chulai a hung lha a, loite khat le ni hi introduce kaga bol nomin eiho gam mi hilou. Assam a panin, Kuki Women Association a panin, Nu Nengboi Doungel, keiho hin, keiho phung toh, kajipa phung in kasei le naja da jiuvin, ama hi Nu Nengboi Vaiphei Doungel ahin. Tua hi Assam a pat a hung ahin, Assam langa khun numeite kiloikhomna hi Kuki Women Association tin aumin, chulai a ama jong lamkai khat ahin, ilah uva ahung jao thei jeh in, mipi jouse kiga het diuva kaga polah nom ahi e, kipa umin Nengboi. Chuteng le Tengnoupal langa panin jong, Kuki Women Union and Human Rights a panin lamkai ni jong ahung lhonin, Kimboi le Chongboi. Amani jong eiho district a hi lhon poi, Tengnoupal district a pat a Kuki numei lamkai ho lah a, deh deh a jam na doh a pan la len chang ahiuvin tua hung ho hi. Amani hiche hi ahile Chongboi ahin, hiche hi Kimboi ahin. Amani jong introduce kaga bol ahin, te kipa ume, nangho cheng nahung jeh uvin, anom chom in. Chuteng le lamkai dang dang ahung aum ahi jongle, mun dang a pat a hung ho khat le ni jong um hile kilom in ahung dungjui un, conduct hon introduce eibolpeh un tin, keima phat hichan chu tante, kakipah e.